Hello, temu teko mana? Konya ya wei kepiada temu teko bakal ada lepas delay Facebook mana? Balat aja telat tale itu tuh le Facebook aja ke delay gula ya ke hafal ada Facebook lah ni, pakai delay aja le mana? Pakai delay lah, api pela mana? Kia aku tanya pakai link le Facebook, link le Facebook ni gua ni, nyan ni tak boleh lihat awal dah le setting mana? Kayak di lalu saya awal Facebook dia awal menu pe mana? Menu pe aku tanya pakai call lalu dah Facebook menu video lah apa lah ni pakai dah pe. Aware setting a privacy ka mana setting privacy me wiblo ni pakle wala le setting mana okay setting me wiblo ni aware pair ka mana mitan echo set thar khai ni aware scene more echo set khai mana hula hula kala phala aware ni pakba ka le ni kwa be aware personal detail kle mana personal detail kle be chalo me wiblo ni pair ni personal detail ka la basara ma ko ba kwa le echo ownership and control ka mana pakcha chalo Bachelor me wiblo ni akke ko da phe ni monetization le pakko kwada phe di deactivation and deletion mana okay bachelor me wiblo ni pakko chalo da Facebook kho mana Facebook kho me wiblo ni phe ni ko da ki ka mana ki da ta khu da ki ka tar ka ni deactivate mana akke da ma tama mu tho le ba mana pamati ka pa Facebook kho ba san ni message yo dim da tin ko ni di mo ado ni ni me da ke pha ni li dim da tin me da tu message ni me le ka ni pa delete ni awe ko da phe ni permanently mana loss so lot okay ko da ni permanent delete permanently ha de ba ma le phe wi da me chalo continuous mana continuous me wiblo ni phe ni awe ke kete bala awe nami delete ni ta bo delete kala ma ke le lo mana ado phe ni ta ko ta pho de me post tim ta de ka ma ke le lo mana okay pe mi chat de la ba le pa tu le ba da continuous mana me wiblo ni awe ka takli le ne delete ni de ba mo na bam ni khulen delete mana ako ni ne te ba ta ye mana I just need a break mana ya da ubui to support di da ye tu bleli me ma ne ye account ba he ta me ni aga ye tu Facebook da ye fi ba la a bi ba mana wa thi da ku tu da ya ni ma ni aga ta mi ni ke ba o ye ma le ba da chok da du ako da ni aga ta mi ni aga la mo ko le tu Facebook ni ta bi da photo ba hu da ka ne ka ni ye tu Facebook ni ga blio photo ba okay kwa ben che ka ni na ado ni ye ke te I spend too much time on Facebook mana awet kai ulani ka continuous mana continuous me ulani awet ko da mana edo chhe chawana mana ke da te ra ko le to clean le te ba ba dia se ko ni di ke be ne tu le wa da se ko da Facebook se ko ni mana aga pozai me ti to ko re fe le be lo ta fe re lo ta se ko ni ta kai ni pozai do ta ti ti phali mana familiar jai mana okay ko da inshallah continuous continuous me wini awene hedina chess le ki te mana ta hu ta le ki te mana ne me la pha ba sa na ki da di ba ma pha do mu ga la pha di te me mana ta he me le ta ti the la pha to ko te ni ne me da lo ko di ta yo zi mu ti di che mu ni ne ma phe da phe awe di active kho ga mana awe ni ne tu me si ya dim la dik de ne lo di le ba sa na ki ni na ni a ta ni ba na aya de o mu le li ye ke lo pha mi ko lo pha la ye ke lo pha nei de me lo pha yu yo na ako da ni paka ulala phala ni no paka par khele be ma ta yo sim ta de par data na mi le mana okay ho dem chala continuous me ubra ni awe kate wala thalam ne phaso mana ako ta ni awe paka thalo phaso mana Facebook ya phaso thalo ni ta khele ni kala mana okay w